Gedig 18 van 52, I2, iewers. Elders iewers anders, waar wysheid en wilskrag met mekaar kon woeker, sou ek onwillekeurige keuses kon blok, teenoor nou, waar my hart hardkoppig klop. Elders iewers anders, onder die fondasie gepleister, die mure wat ure tussen middernag en môre was, toe spits oor bure, ons kon hoor laat aand lag. Elders iewers anders het ek nooit gekwel oor ons vaarwel nie, maar alles net afgemaak as, sien jou gou weer, terwyl my gewete nou knaag oor daardie leuen. Elders iewers anders lê jy nou knus langs iemand anders. Anders as hier by my, hier waar jy gemoedsrus sou kon kry. Nou lyk en praat ons anders. Anders as toe ons ver ente sou loop en ons mekaar se ideologieë kon ontknoop. Elders iewers anders.